Aye odase akɛ shi kɛjɛ Nyɔŋmɔ sɛɛ, Nyɔŋmɔ ko bɛ ni sa ni aja fe Tsɛ Ofe lɛ kome too pɛ. Ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam hu lɛ, eji Maŋtsɛ Ofe lɛ etsulɔ. Kɛ amɛye nɛkɛ odase nɛɛ, jeee no pɛ ni amɛbaasɔle ojogbaŋŋ shii enumɔ jenamɔ yɛ Muslims ateŋ. Ni agbɛnɛ hu lɛ, ni amɛbaajie ohia ato kɛji amɛyɛ nɔ hewalɛ. Kɛji amɛnyɛ amɛfee enɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni baanyɛ efee enɛ, belɛ nakai mɔ Muslim ni. Ni kɛ Muslim ni hu lɛ, asamu minni dima'ahum. Amɛla eju amɛhe kɛjɛ midɛŋ. Eshishi ji fɔŋ wiemɔ ni, eshishi ji esaaa ni mikɛ amɛ baatswa. Esaaa ni mikɛ amɛ baaya ta. Nakai nɔŋŋ amɛninamɔ hu eju amɛhe kɛjɛ midɛŋ. Ja nɔ ni Islam eŋmɛ gbɛ. Ja Islam nɔnaa ni sa ni amɛkɛha amɛ, ni amɛkɛha, ni amɛkɛha. Ni amɛkojomɔ eyɛ Allahu subhanahu wa ta'ala dɛŋ. Hadith lɛ, emli gbalamɔ. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ekɛɛ akɛ shi afa mi ni mikɛ annasu, gbɔmɛi adesai komɛi etswa, eshishi jeee mɔ ko fɛɛ mɔ ko. Ekɛɛ akɛ shi umirtu an uqatila nasa. Ekɛɛ annasa, the people. E-specify amɛ, efee lɛ definite noun, a specified noun, specific noun. Mɛi komɛi ni ekɛɛ afa mi akɛ mikɛ amɛ etswa. Sanebimɔ ji, namɛi ji nɛkɛ mɛi nɛɛ? Kɛ okɛɛ atsu mi ni mikɛ nii aha lɛ, aloo mikɛ nii aha papa lɛ, aloo mikɛ nii eyaha amɛ. Belɛ mɔ ni okɛwieɔ, nyɛle mɔ ni sane ni nyɛwieɔ. Shi kɛ okɛɛ afa mi ni mikɛ nii lɛ eyaha, mikɛ nii nɛɛ, nɔ nɛɛ eyaha mɛi komɛi. Belɛ ale mɛi ni sane ni owieɔ, ebaanyɛ eba lɛ akɛ mɔ ko fɛɛ mɔ ko. Mile akɛ onu shishi lo? Shi biɛ nɛɛ Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kɛɛ afa mi ni mikɛ amɛ etswa. Sanebimɔ ji, namɛi? Efɔŋfeelɔi yɛ kafiriji ateŋ, yɛ otrumufeelɔi kɛ wɔŋjalɔi ateŋ, yɛ efɔŋfeelɔi ni yɔɔ amɛteŋ. Mile akɛ onu shishi lo? Julɔi, nifitelɔi ni yɔɔ kafiriji ateŋ, mɔgbelɔi, julɔi, ni agbɛnɛ hu lɛ, amɛfa amɛnane kɛshi Islam. Ejaakɛ Islam lɛ, kɛji mɔ ko miifee Islam, ni bo hu ofee ojamɔ kroko. For example, Christian ji bo jio, Jew ji bo jio. Shi ofee ohe gbɔmɔ fɔŋ, ni obaakɛɛ okɛ Islam lɛ miiba batswa. Islam ekpɛlɛ akɛ shi akɛ bo ohi shi yɛ toiŋjɔlɛ mli. Enɛ hewɔ Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ekɛ mɛi pii, kafiri kɛ mɛi ni jeee Muslims ji amɛ, Kristofoi kɛ Jewfoi, amɛhi shi yɛ toiŋjɔlɛ mli. Kɛ amɛbɛ hewalɛ, eyaa ni eyasraa amɛ. Kɛ eetao nɔ ko lɛ, eyaa ni eyabi amɛ, amɛ hu kɛ amɛmiitao nɔ ko lɛ, amɛbabiɔ lɛ, miitsɔɔ niyenii, aloo akutso saji, aloo nɔ ko. Amɛkɛ lɛ yɛ jogbaŋŋ, lɛ ekɛ amɛ yɛ jogbaŋŋ. Muslims lɛ hu lɛ, amɛkɛ Kristofoi hu mli ni yɛ jogbaŋŋ. Nii nɛɛ, Ayyub, mɔ ni the Christian Crusaders lɛ te shi ewo Muslims lɛ yɛ Jerusalem be ko ni eho lɛ, Kristofoi ni abɔ amɛgbee yɛ jeŋ koji ejwɛ kɛ Jewfoi ni anyiɛ amɛsɛɛ ni a-scatter amɛ, especially Jews lɛ. Muhammad Ayyub, lɛ ji mɔ ni edamɔ shi ni ehe Kristofoi lɛ. Shi dani eba, ni ehe amɛsɛɛ mli ni amɛkɛ amɛ Muslims lɛ babɔi ntswaa, ni amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛye amɛnɔ kunim, amɛye Kristofoi anɔ kunim. Ni mɛi komɛi kɛɛ akɛ shi otrumufeelɔ ni amɛfee nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ, wɔhere amɛ kɛjɛ henyɛlɔi adɛŋ, amɛfee otrumu eshilɔi hewɔ. Esa ni wɔfee amɛ nɛkɛ, esa ni wɔye nɛkɛ amɛdɛŋ, wɔye nɛkɛ amɛdɛŋ. Lɛ akɛni efee hiɛnyiɛlɔ, ni ekɛɛ dabi, beni Islam etsɔɔ akɛ amɛbaahi shi nakai. Otrumu fɛɛ ni amɛfee wɔnɔ. Kɛbashi bianɛ nɔŋŋ ona akɛ shi amɛku amɛsɛɛ kɛmiigbe Muslims lɛ ekoŋŋ yɛ Palestine kɛ ekomɛi ekomɛi. Naam, jeee story lɛ ji nɔ ni wɔbaagba, shi nɔ ni wɔtaoɔ wɔwie ji, Islam lɛ eba bɔ ni afee ni mɔ fɛɛ mɔ ena toiŋjɔlɛ. Kɛ Kristofonyo ji o, Jewfonyo ji o, ni osumɔɔ toiŋjɔlɛ, obaana toiŋjɔlɛ. Shi bei amli ni obaafo gbɔmɔ fɔŋ, ni even kɛ Kristofonyo ji bo po, no ha ni onyɛmimɛi Kristofoi krokomɛi ena toiŋjɔlɛ. Islam etsɔɔ akɛ shi akɛ bo etswa yɛ no yoo. For example, kɛ wɔ fɛɛ wɔyɛ, ni Muslim ji mi, Kristofonyo ji mi neighbor nɛɛ, ni Kristofonyo ko efee armed robber, ni ebɛ ebaju neighbor, ona akɛ amɔ lɛ sharia baamɔ lɛ. La onu shishi lo? Kɛ amɔ lɛ sharia. Okay, akɛ ni Kristofonyo ni obaashi, obaakɛɛ shi omɛnɛ nyɛmimɛi sɔŋŋ ni wɔ, ni ebɛ ebaju lɛ, obaashi lɛ ni aju lɛ. Islam efã akɛ shi afo mɔ fɛɛ mɔ he afabaŋ. No hewɔ ni gbalɔ e-use akɛ shi mɛni annas. Umirtu an uqatila an-nas, mikɛ gbɔmɛi etswa, mikɛ mɛi etswa, namɛi ni? Efɔŋfeelɔi lɛ ni yɔɔ kafiriji ateŋ. Jama lɛ akɛ wɔnu shishi lo? Naam. Wɔ mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni jeee Muslim ni, shi lɛ hu ekɛɛ akɛ shi ehaa ni Muslims ena hejɔlɛ. Gbalɔ kɛɛ, akɛ mikɛ lɛ etswa, ni kɛ mikɛ lɛ miitswa hu lɛ, hatta yashhadu an la ilaha illallah. Kɛyashi be ni ebaahe ewo mli ni ebaafee shahada akɛ shi la ilaha illallah, mɔ ko bɛ ni esa ni aja fe ŋwɛi maŋtsɛ ofe lɛ pɛ. Eshishi ji, kɛ akɛ lɛ miitswa, jeee ni ebaakɛɛ shi, miikpa fai, kɛkɛ mi, jeee no ni baana ŋmɛɛ he. Eshishi ji, jeee bo kɛ lɛ teŋ sane ni. Efee shahada. Jeee nɔ ko kɛ lɛ miitswa akɛ shi, efee nɔ ko, bo mafo shikpɔŋ kpaŋ enyɔ ko aha nyɛ, nii nɛɛ, Bojwase gbɛ, ni nyɛkɛ check nyɛ how far, kɛkɛ okɛ no hewɔ nyɛshi lɛ. Hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Kɛ amɛkɛɛ nɛɛ, ni agbɛnɛ ni amɛba, abaana amɛ akɛ amɛtsɔ Muslims. Nla wɔnu shishi lo? Kɛjɛ nakai lɛ bɛ wɔ lɛ egbɛ nɔ. Kɛ awu awu ni etɔ gbɔmɔ, abaajɔ ewa atsa nɔ nɔ. Hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Wa yuqimu salata. Wa shi ji jeee ni mɔ baakɛɛ akɛ shi mɔ ko kɛ lɛ miigba sane ni ebaakɛɛ, oh, miiyɔɔ akɛ Nyɔŋmɔ kome too, oyɔɔ akɛ gbalɔ Muhammad Nyɔŋmɔ gbalɔ ni, ebaakɛɛ. Enɛ one step ni ekɛbaatsɔ Muslim, shi etsɔko Muslim. Kɛyashi be ni abaana akɛ mɛni, ebabɔi sɔlemɔ. Efee alwala, ni esɔleɔ, shi enumɔ jenamɔ yɛ Muslims ateŋ. Ni agbɛnɛ hu kɛ eyɛ ninamɔ ni ebaajie ohiafoi anɔ kɛha amɛ. Ni ebaajie zaka. Kɛ efee enɛ lɛ bɛ nɔmɔ sɛɛ efo. Wɔna akɛ bɛ Islam lɛ efee sure akɛ mɛni, akɛ justice eha mɔ ni sa. Afee justice yɛ he ni sa. La wɔnu shishi lo? Even jeee no pɛ ni akɛɛ la ilaha illallah, ni obasɔle pɛ agbe naa. Akɛ ohiafoi anɔ diɛŋtsɛ afee sure akɛ okɛha amɛ. Kɛ ofee enɛ agbɛnɛ bɛ ta ko bɛ dɔŋŋ, no ji asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Ta ko bɛ dɔŋŋ ni abaahe oninamɔ yɛ odɛŋ. Aloo akɛ obaa ta ko dɔŋŋ. Biɛ nɛɛ uqatil yɛ biɛ nɛɛ jeee umirtu an aqtula. Gbalɔ ekɛɛ akɛ shi afã mi ni migbe gbɔmɛi adesai. Dabi. Ekɛɛ afã mi ni mikɛ mɛi komɛi etswa. Nla akɛ wɔnu shishi lo? Naam. Okay, akɛ mɛi komɛi yɛ, especially kɛ Islamic government ni. Ni akɛ mɛi komɛi ni efɔŋfeelɔi ji amɛ. Kafiriji ji amɛ. Ni agbɛnɛ amɛhaa ni mɛi atoi mli hu ejɔ amɛ, nakai gbɔmɛi akɛ amɛ hiii shi. Tamɔ bɔ ni akɛ gbɔmɔ kpakpa hiɔ shi. Tswa ji bɔ ni akɛ amɛ tswa. Aahu kɛyashi be ni amɛbaaba to anɔkwale. Kɛ amɛfee enɛ, bianɛ ta ko bɛ wɔkɛ amɛ teŋ dɔŋŋ, amɛtsɔmɔ Muslims. Ja nɔ ni Islam efã akɛ afee. Dani agbɛnɛ, no hu ji mɛni, for example, Muslim ni, ejieɔ zaka, esɔleɔ, efeɔ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Shi efee awure, ni yoo ni ekɛ lɛ hu yafee zina, yoo hu efee awure, amɛ enyɔ kɛ amɛ, mɛni esa ni afee amɛ? Abaagbe amɛ. Abaajie amɛ tɛ kɛyashi be ni amɛbaajɔ. Nla akɛ wɔnu shishi lo? Naam. Aloo Muslim ni, efeɔ shahada, la ilaha illallah, esɔleɔ, ejieɔ zaka, shi mɔ gbelɔ ni. Ni amɔ lɛ akɛ egbe mɔ ko. Mɛni ji Islam la? Lɛ hu abaagbe lɛ. Islam ekɛɛ coward, because ni Muslim ji bo hewɔ, ni osɔleɔ hewɔ, ni ojieɔ zaka hewɔ, baagbe naa, yaagbe mɔ ko. Kɛ amɔ bo lɛ, mla baamɔ bo, sharia baamɔ bo. Jeee mana akɛ onu shishi lo? Yawwa. Shi kɛ jeee nakai lɛ, aloo Muslim ji bo, osɔleɔ, ofeɔ nɛkɛ, ofeɔ nɛkɛ, shi ojeee zaka. No Islam etsɔɔ akɛ mɛni, afo bo by force, aba ni abahe ohiafo ato yɛ odɛŋ, ni akɛha ohiafo lɛ. Malam, kɛ ahe lɛ, jeee imam akɛha, akɛha ohiafo. Jɔɔ imam lɛ egbo ohiafo ayi. Shi ahe ni abaabua naa yɛ institution ko mli, ni abaakɛɛ amɛji mɛi ni amɛjaa nɛkɛ kɛ nɛkɛ. Ah. Naam, kɛ institution lɛ government lɛ approve akɛ nɛkɛ, amɛ hu jeee ni amɛkɛbaasaa amɛhe, amɛkɛbaawula amɛ. Amɛ hu kɛ amɛhe, amɛkɛha ohiafo. Kɛ bo ole ohiafo lɛ, bo diɛŋtsɛ ya ni okɛha lɛ. Mile akɛ onu shishi lo, wɔjeee mɔ ko ni baadamɔ he ko ni lɛ kɛ lɛ ehe, aloo mɛni mɛni, ah. Government lɛ ni yɔɔ nakai, kɛ Islamic government ni amɛbaagbele Baitul Mal. Aloo government lɛ baanyɛ delegate power kɛwo Muslims amli, ni ekɛ naa Baitul Mal ni government lɛ approve. Mɔ ni kɛ onyɛ zaka ni ole ohiafo lɛ, shi ji oyɛ Ghana nɛɛ, akutso mli ni ole ohiafo. Bo kɛya Baitul Mal lɛ. Mile akɛ onu shishi lo. Yawwa. Baa, oyɛ Ghana, oyɛ Teshie nɛɛ. Ole ohiafo. Kɛ okɛtee Baitul Mal lɛ, Nyɔŋmɔ asa aha bo. Hadith nɛɛ Imam al-Bukhari kɛ Imam Muslim ji mɛi ni amɛŋma hadith lɛ. الحديث التاسع. الحديث التاسع، عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. نعم، الحديث التاسع. الحديث هريرة. عبد الرحمن بن صخر. عبد الرحمن بن صخر. رضي الله عنه قال. رضي الله عنه قال. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. ما نهيتكم عنه فاجتنبوه. ما نهيتكم عنه فاجتنبوه. أيضا. ما نهيتكم عنه فاجتنبوه. وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم. وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم. مرة أخرى. وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم. فإنما أهلك الذين من قبلكم. فإنما أهلك الذين من قبلكم. فإنما أهلك الذين من قبلكم. كثرة مسائلهم. كثرة مسائلهم. كثرة مسائلهم. كثرة مسائلهم. واختلافهم على أنبيائهم. واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. رواه البخاري ومسلم. نعم، الحديث التاسع، hadith ni ji nɛɛhu nɔ, hadith number 9. Malam kɛɛ, عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر. Hadith nɛɛ ana kɛjɛ mɔ ni atsɛɔ lɛ akɛ Sablaŋgbɛ, akɛ shi Abu Huraira. Ana hadith nɛɛ kɛjɛ eŋɔɔ. Abu Huraira hu lɛ afee ikhtilaf. Mligbalamɔ ba te egbɛi diɛŋtsɛ, because Abu Huraira shi ji Huraira papa. Tamɔ Abu Bakr, Bakr papa. Abu Usama, Usama papa. Okɛɛ akɛ Abu Huraira, Huraira papa. Huraira hu lɛ, ismu ni as-sughra kɛha Hirratun. Hirratun, eshishi ji mɛni, alɔnte yoo. Alɔnte yoo. no atsɛɔ lɛ akɛ Hirratun. Esughra, no atsɛɔ lɛ akɛ Huraira. Tamɔ bɔ ni atsɛɔ akɛ shi Sakina kɛ akɛ Sukaina. Anas kɛ akɛ Unais. Ole akɛ onu shishi lo? Kɛ eyɔɔ akɛ Unaisatun. Naam. Nakai nɔŋŋ Hirratun kɛ akɛ Huraira. Obianɛ kɛ amɛna akɛ Harira. No kɛ Sughra bɛ Huraira. Ole akɛ onu shishi lo? Eshishi ji alɔnte papa. Te fɛɛ te bɛ eshishi ji eyɛ bi ni alɔnte ni. Epet. Enaanyo kɛjɛ kooloo ateŋ ji alɔnte ko ni ekɛ lɛ yaa he fɛɛ he ni eyaa. Wɔkɛɛ gbɔmɔ ni. Enɛ wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi, etsi kooloi ni amɛhe tse eta. Ni abi lɛ about alɔnte lɛ, ni ekɛɛ lɛɛlɛŋ ehe miitse, innaha min tawafina alaykum, aw min tawafina bikum. Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kɛɛ alɔnte lɛ egbe nɔ ni, egbe kooloi ni amɛkɛ wɔ hiɔ shi lɛ. Kooloi ni amɛbaanyɛ amɛkɛ wɔ ahi shi, wɔshia mli, wɔtsui amli kɛ nibii lɛ, alɔnte gbe. Enɛ wa Abu Huraira lɛ eyɛ pet nɛɛ ni atsɛɔ lɛ akɛ Huraira. Ni he fɛɛ he ni eyaa ekɛ lɛ, wa ni esɔ ekɔ nɔ ni ekɛ lɛ miishwɛ, he fɛɛ he ekɛ lɛ miiya, etreat-ɔ lɛ tamɔ gbɔmɔ adesa. Enɛ wa kɛ ana lɛ kɛ sabla ni akɛpaa lɛ ji no. Abu Huraira, atsɛ lɛ kɛ title kroko akɛ shi Rawi al-Islam, Rawi al-Islam. Mɔ ni ŋma Islam. Lɛ hu lɛ, ni ebote Islam lɛ within 3 years ni Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gbo. 3 years pɛ ebaye. Shi lɛ ni eba, ebafee full time. Ni ebatsɔ sahabi lɛ, efee full time. Efee distance aloo part time. Full time ni efee. Wɔfɛɛ lɛ nɔ full time shi wɔ, efee lɛ ŋmɔ nɔ. Naam, mɔ ko tamɔ Abubakar, kɛ Umar mɛi kɛ nibii kɛ Uthman mɛi. Amɛ distance students ni. Amɛteŋ mɛi komɛi hu part time students. Eshishi ji amɛteŋ mɛi komɛi Saturday and Sunday pɛ amɛbaa makaranta. Wɔfɛɛ sane lɛ miitao ona. Amɛteŋ mɛi komɛi Saturday and Sunday pɛ amɛbaa makaranta. Amɛteŋ mɛi komɛi part time. Eshishi once in a month. Ole akɛ onu shishi lo, once in a month. Ni ji Abubakar mɛi kɛ ekomɛi ekomɛi. Shi amɛ Abubakar mɛi, amɛ Nyɔŋmɔ jɔɔ amɛ, kɛ lɛ enu hadith kome, Nyɔŋmɔ ejɔɔ lɛ akɛ ebaanyɛ enu shi nakai hadith lɛ shishi kome too ni ebaanyɛ ekɛ sɛɛnamɔ pii ejɛ mli fe mɔ ni lɛ baanu enu hadith 10. No hewɔ ni akɛɛ Abubakar Siddiq lɛ a'lamana, sahaba akɛ Abubakar Siddiq lɛ ele nii fe wɔ fɛɛ kɛ. Example, be ni atsɔɔ nii yɛ masalaci nɛɛ mli lɛ, obaana akɛ mi mɔ ni yɔɔ kɛji oblanyo ji mi. Miyɛ less than 40 years. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɛ less than 40 years, oblanyo ni yɛ Islam. Kɛ oho yɛ 40 years pɛ, otsɔ nuu tɛtɛtsɛ. Ni onu shishi, ni atsɛɔ lɛ akɛ adult. Kɛjɛ nakai lɛ, owia mli esako lolo lolo. Hatta balagha ashuddahu wa balagha 40 sana. Nyɔŋmɔ kɛɛ kɛyashi be ni ewia mli sa ni ena afii 40. Eji kɛ onako 40 years lɛ, kɛbashi bianɛ, Hausanyo baakɛɛ dan bana bakwai ji bo. Ole akɛ onu shishi lo? Ŋmɛnɛ gbi etɛ bi ji bo. Mɔ ni eyɛ below nakai years lɛ, kɛ awie hadith Anabi Muhammad, obaana atsɛ hadith ta, akane Qur'an jio, awie jwɛŋmɔ awiemɔ kɛjɛ salaf adɛŋ jio. Nuumo ko ni lɛ efee nɛkɛ afii nɛɛ, bo obaanu hadith lɛ ni obaa memorize, ni obaanu shishi basic. Shi lɛ hadith lɛ ni ebaanu because of experience hewɔ, ebaanu shishi deep fe bo. For example, kɛji awie ni akɛɛ akɛ shi nyɛhaa wɔfea ekome, wɔmɔa toiŋjɔlɛ mli. Bo oblanyo ni obaa, bo obaanu ni bo onu yɔɔ mli akɛ, esa ni akɛ anɔkwale tsu nii. Esa ni nɛkɛ, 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 esa ni bo onu, hit ko yɔɔ mli, onukpa lɛ hu lɛ, ele sɛɛnamɔ ni yɔɔ ekomefeemɔ mli, kɛ toiŋjɔlɛ mli, because of nibii komɛi ni ena, mɛi ni amɛgbogbo, mɛi ni ekɛhi shi, nibii komɛi, nibii pii ni etee nɔ lɛ, enu nii ehe wa. Okɛ enu ni oblanyo ko miifee lɛ kɛ efee lɛ ahuntoo. Shi eleee bɔ ni abaafee ni ebaagbala mli etsɔɔ lɛ because enɛ experience ni. Enɛ kɛ otee school lɛ, kɛ oda fioo dani obɔi sciences kasemɔ aloo otee school, obaana akɛ obaanu nii ashi pii fe oblanyo lɛ baanyɛ memorize pii. Ona akɛ onu shishi lo? Efeɔ mi naakpɛɛ ni obaana akɛ mɔ ko ni eyɛ 30 years, eyɛ 35 years, eyɛ 40 years, eyɛ 29 years, 39 years. Kɛkɛ, bianɛ eda tso enyɛɛɛ school eya dɔŋŋ. Ah, ele akɛ nakai time mɔ naa agbɛnɛ nikasemɔ diɛŋtsɛ jɔɔmɔ. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, how many years eyɔɔ ni ekɛbɔi nikasemɔ? Ni abɔi aha lɛ Iqra. How many years? 40 years. Kɛ oyako makaranta diɛŋtsɛ ole akɛ Annabi yɛ 40 years ni aha lɛ nubuwa. 40 years. Abubakar hu, Annabi ye lɛ onukpa kɛ 2 years pɛ. Lɛ 38 years. Bo hu lɛ, 29, 25. Bo hu ona akɛ shi osa tsɔ, ah, mala. حتى بلغ أشده وبلغ 40 سنة. 40 years lɛ po ni ana akɛ bawo wi amɛsa, kpaako esa ni oje alif shishi. Nyɔŋmɔ asa aha wɔ. Wa Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, e-report Islam riwayat pii, hadith pii, nakai nɔŋŋ Umar, nakai nɔŋŋ Uthman. Shi amɛji mɛi ni amɛnuɔ nii shishi hu waa fe mɛi ni eshwɛ fɛɛ. Okay? Amɛji fuqaha. Mile akɛ onu shishi lo? Although ni part-time students ji amɛ, although ni distance students ji amɛ. Nyɔŋmɔ atsɔɔ regular students. Abu Huraira mɛi, amɛji regular students lɛ. 24 hours. 24 hours. Regular full time. On main campus. Jeee annex. Jeee annex. Regular, full time, main. Handout fɛɛ handout, pamphlet fɛɛ, textbooks, mini, mini. Slides, nɔ fɛɛ nɔ. Kɛ Annabi, dani Annabi baaje kpo kɛjɛ etsu lɛ mli. Annabi tsu lɛ nɛkɛ yɔɔ, kɛ ebaaje kpo dani ebaaba masalaci mli lɛ, ekwɛ nane, te nane ni ekɛbaaba masalaci lɛ mli lɛ, mɛni ado lɛ baakɛɛ? Naa lɛ hu lɛ, malam. La saddaqa wa la salla. Ebɛ ŋa, ebɛ trɔ. Oh, full time, malam. Ekpakpa baakɛɛ shi, omɔ eta eshia, nii nɛɛ diɛŋtsɛ, ashikisha diɛŋtsɛ, no hu eta, osane nɛkɛ nɛkɛ kpakpa ya gbɛ naa. Kɛ etee market hu lɛ, jeee ni afee nɔ ko nɔ ko, etuɔ kaya ko ni ewe kɛ Bilal nakai amɛyɔɔ. Kɛ ena one two, kaya one two ni etere naa aha lɛ nɔ ni, ena nɔ ni ebaaye nɔ nɛkɛ nɔ egbe naa. Eba back, esumɔɔɔ ni ebaye sadaka kɛ nibii. Eba back, ebaatsa nikasemɔ nɔ nɔŋŋ. Eshia Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oo, nɔ ni Abubakar mɛle, kɛ nɔ ni Uthman mɛle, kɛ nɔ ni Umar mɛle, kɛ nibii lɛ fɛɛ akɛ, lɛ ni efee oblanyo ni taflatsɛ, nitsumɔ ko bɛ lɛ pɔtɛɛ fe nikasemɔ hewɔ. Ehe Abubakar maŋ nɔ kɛfata enɔ he. Naa lɛ hu full time. Oo, be ni eyɔɔ 3 years lɛ, enyɛ e-report hadith fe mɛi ni eshwɛ fɛɛ akɛ. Enɔ ni atsɛɔ lɛ akɛ rawi al-Islam. Wɔkɛɛ zindiki ko, munafiki ko fɛɛ munafiki, kɛ ete shi ni etuɔ ni e-attack Islam, mɔ ni e-attack klɛŋklɛŋ ji Abubakar kɛ Abu Huraira. Abu Huraira ni ekɛ target baaya enɔ, kɛ klɛŋklɛŋ Abubakar kɛ Abu Huraira. Mɛni hewɔ? Abu Huraira lɛ batsɔ transmitter. Ni e-transmit-ɔ kɛjɛ Annabi dɛŋ kɛha umma. Mile akɛ onu shishi lo? Transmitter, ni e-transmit-ɔ message lɛ kɛjɛ Annabi dɛŋ, message ni Annabi ena kɛjɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ lɛ, kɛjɛ Jibril dɛŋ lɛ, e-transmit-ɔ kɛha wɔ, mɛi ni wɔkɛ Annabi bakpe lɛ. Jeee transmitter pɛ kɛjɛ jɛi, shi transmitter hu kɛjɛ Abubakar, Umar, Uthman kɛ Ali dɛŋ. Ona akɛ o-fire Abu Huraira, ogbe transmitter, there won't be any transmission. Eji ona report ko dɔŋŋ. Bianɛ yaqulu man sha'a qawlu ma sha'a. Yaqulu man sha'a ay qawlan ma sha'a. Tɔ be ni lɛ kɛɛ, walawla al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Kɛji isnad kpakpa ŋkwɛ, mɔ ko fɛɛ mɔ ko ebaanyɛ ewie nɔ ni esumɔɔ ewo Islam. Shi alhamdulillah, Nyɔŋmɔ kɛ mi nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ fee pillars kɛwo Islam mli, ni amɛ transmit message lɛ kɛha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawi al-Islam ji no, Abu Huraira. Ona akɛ lɛ ni taflatsɛ, eyagbɛ naa kɛ ŋamɛi pii, kɛ bii pii, kɛ mɛni hewɔ. Gbɛ po, elɛ kunya, ena kunya tamɔ Abu Abdullah, aloo Abu Unaisa, aloo Abu Abdurrahman. Lɛ mɛni gbɛi ana? Abu Huraira. Yawwa. Problem bɛ, no, kɛ oye nii ni etsɔɔ lɛ ntsu ni baanyɛ ekpe nɔ aya hiɛ nɔ. Problem bɛ. Wɔtsɔɔ Abubakar mɛi kɛ Uthman mɛi kɛ nibii. Ekpe ekome, eshɛko enaa nɔ, eya second nɔ, second nɔ, aya third nɔ, inshallah. Wa, sunna ni, sunna ni, yawwa, sunna ni. No hewɔ shi, taflatsɛ, migbɛi ji Abu Huraira ni. Atsɛɔ mi Abu Bakr Siddiq, Abu Unaisa. Because ni miwie lɛ nɛkɛ akɛ, nɔ ni mitao matsɔɔ ji student, esa ni o focus more on studies kɛ nibii. Nɔ ni esa ni egbɔ naa ji, esa ni Alhaji ji asuban gbɔ naa. Alhaji ji amɛ ni amɛtao ni amɛmamɔ shia pii, amɛmarry yei nɛkɛ nɛkɛ, amɛfɔ nɛkɛ nɛkɛ. Bo hu lɛ, klɛŋklɛŋ onɔ ji nikasemɔ. Kɛ obua naa kɛyashi, inshallah, he ni eshɛ agbɛnɛ kɛ obɔi awure pii pii lɛ ejwɛ. Mile onu shishi lo. Shi kɛ miwie nɛkɛ kɛkɛ, mɛi komɛi baanu shi ekoŋŋ, especially yei lɛ. Akɛ, ɛhɛɛ, ɛhɛɛ, obaana akɛ be ni amɛyɔɔ ji, amɛyɔɔ ji. Waazi ni abaafee fɛɛ akɛ, he ni akane kɛjɛ umirtu an uqatila an-nasa. He ni akane kɛjɛ yoo sane ebu ewu kɛ nibii fɛɛ, ebaafo fɛɛ yɛ jɛmɛ. Kɛ eba cut nɛkɛ biɛ nɛɛ pɛ. Kɛ sɛɛ nɛɛ ha bo. Bo too jogbaŋŋ, ona, ona. Jeee daa nɛɛ kɛ ate shi sunna, sunna pɛ ni nyɛle pɛ ji awure enyɔ kɛ etɛ kɛ ejwɛ. Ah, Hajia. Kɛ wɔshɛ he ni esa ni wɔmarry enyɔ kɛ ejwɛ, no lɛ, inshallah. Wɔbaamarry, no lɛ jeee osane, jeee bo ji Nyɔŋmɔ. Wɔkane Qur'an kɛ hadith lɛ, bo hu lɛ, apart from Akiola kɛ nii nɛɛ, Flamingo lɛ, wolo ko bɛ ni okane odɔŋŋ. Nakai kɛ mɔ ko kɛ, mibi akɛ shi, namɔ ji mɔ ni kane Qur'an kɛ hadith lɛ? Wɔji mɛi ni wɔkane Qur'an kɛ sunna. Kɛkɛ te bɛ te bo ni bianɛ, bo onu Qur'an kɛ sunna shishi fe wɔ. Pɛ nɛɛ ko egbe. Nɛɛ po diɛŋtsɛ afee lɛ as course. Islam kɛ otao okase afee lɛ as course. Mile akɛ onu shishi lo, eshishi ji, afee lɛ miya 6 months course yɛ Sudan, miya 6 months course yɛ biɛ nɛɛ, miya 1 year course, 4 year course, ah. Islam lɛ, Islam ni afeɔ lɛ akpo wɔhe. Okɔ, ohe fɛɛ baafɔ shi. Ohiɛ ebu shi, onine right ka right, onine left ka left, onaji jwere osɛɛ. Kɛkɛ ninelɔ kɛ kpaa efee okwɛ. Efee ni akɛ Annabi kɛ atsɔ, kɛ agbala okɛ ntsɔ jɛmɛ, jɛ, kɛkɛ ji be ni aya, be ni akɛ okɔ ewo muji sane, nilee sɔŋŋ, inshallah, kɛkɛ. Oje mli. No diɛŋtsɛ kɛ eba nɛkɛ shi be ni malam baagbo. Ni mɔ ko bɛ, wɔjɔɔ nakai bianɛ enɛ eshɛ malamfoi fɛɛ bɛ nɔ, dani obaanyɛ otsu nitsumɔ. Aloo jeee nakai? Amɛ wɔ student lɛ ni amɛbaafee busy kɛ nikasemɔ. Fe nɔ ni obaakɔ akwa shi. Ee, yoo ko etsu lɛ etsɔ biɛ, ee. Mɛni wo niqab? Eh? Musallamatun la shiyata fiha. Tasurru an-nazirin. Ohiɛ fo biɛ nɛɛ, ohiɛ kɔkɔ baha ayat ni Malam Isaac ha. Jeee nakai, ah. He ni esa ni ohiɛ kwɛ bo tasurru an-nazirin, esa ni ole, ojie ni etsɔ mli ni tasurru an-nazirin. Qurratu ain. Esa ni woji nɛɛ etsɔ qurratu ain. Esa ni kɛ ona woji nɛɛ kɛ okɛɛ masha Allah, qurra. Shi bo yɛ, mɛni wo hijab. La shiyata fiha. Mɛni wo nɛkɛ nɛkɛ. Ah. No Alhaji ji anitsumɔ ni, inshallah, Nyɔŋmɔ afata he aha mi. Go amɔ kɛ amɛtsu lɛ, yɛ baafa tsɔ. Mile akɛ onu shishi lo. Ni wɔwure enyɔ kɛ ejwɛ lɛ ehi. Malam, shi mɔ fɛɛ mɔ kɛ enitsumɔ. Sheikhul Islam, Ahmad bin Halim ibn Taymiyyah Harrani, rahimahullahu ta'ala. Kɛyashi be ni egbo, be ni onu egbɛi fɛɛ, kɛyashi be ni egbo fɛɛ ebɛ ŋa. Efeko awure dã. Ŋkɛɛ akɛ bo ŋkɛfɔ ko akɛ shi jɔɔ gbo kɛkɛ wuro. Mile akɛ onu shishi lo. Jeee lɛ pɛ, mɔ ni wolo ni wɔkaneɔ, Arba'un al-Hadith, mɔ ni hadith ni wɔkaneɔ, egbo close to 1000 years ni Imam Nawawi, Ash-Shafi'i, kɛyashi be ni egbo lɛ ebɛ ŋa. Imam Albani, rahimahullahu ta'ala, ni lɛ hu ebatsɔ Sheikh Bin Baz, etsɛ lɛ akɛ Mujaddid al-Qarn, I mean, Mujaddid al-Qarn, the revolutionalist of our time. Lɛ hu eŋa akɛ, kɛ akɛ leebi nii aha lɛ yɛ library, eshia library lɛ. Aloo eyɛ akutso Dimishk library lɛ. Niyenii, be ni abaakɛɛ shwane niyenii yɛ aha lɛ, leebi lɛ nɔ majɛ ni atako yi. Kaawo kɛtee kɛkɛ shwane nɔ ba, shwane nɔ akɛ gbɛkɛ nɔ ba ni abatiɔ shwane nɔ nɔ. Bɔ ni akɛ kula ti yɛ fioo pɛ. Mɛni hewɔ? Nikasemɔ ewulu jwɛŋmɔ aahu, ni ehiɛ po ekpa niyenii nɔ, aahu ni bo ŋa. Ole ŋka shi be ni egbo eŋa ekome po, ekome diɛŋtsɛ. No diɛŋtsɛ kɛha sunna ni, man raghiba an sunnati falaysa minni. No wɔna manage ekome lɛ, mile akɛ onu shishi lo. Malam, Bo daa nɛɛ kɛ obaagbala aya تسر الناظرين، لا شية فيها, mɛni, mɛni, mala, تسر الناظرين efee yɛ woji amli, insha Allah. Nyɛmaa like onu shishi lo? Yauwa. Malam Albani, eshɛ ko, eshɛ ko agbɛnɛ ŋa diɛŋtsɛ efee lɛ awuŋtoo, eshi aloo ehi shi. Mɛɛ yoo ni akpee mi ni miwu lɛ daa nɛɛ wolo, daa nɛɛ wolo, daa nɛɛ wolo. Naam, kɛ oba, ona yoo ko ni obaa-marry lɛ, bo fɛɛ mɔ shi akɛ shi wolo, wolo yoo ni. Eŋa lɛ ona kan. Eŋa lɛ omalama ni. Oo, ebii ni efɔ fɛɛ, ebii ni efɔ fɛɛ, sɛɛ nɔ ekome ko gbo yɛ mli, Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ aha lɛ. Malamfoi sɔŋŋ kɛjɛ malami hadith kɛ malami tafsir. Malamfoi sɔŋŋ nɔ salafiyuna. Ebi, ye, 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 ye hi. Oo, bo jeee daa, bo jeee daa تسر الناظرين، تسر الناظرين. Sɔŋŋ obaakɔ etsulu lɛ hɔ, niqab hɔ, nɛkɛ, nɛkɛ, naam, niqab egbe. Alamatu ni tsɔɔ akɛ yoo, yoo kpakpa ni. Jeee no po obaakɔ, ni kase, esa ni bo kɛ ama, ama ni mɔ ko ni student ni. Oo, be ni oyɔɔ library lɛ, ni ofee research yɛ hadith mli lɛ, lɛ efee research yɛ fiqh mli. Obaana akɛ mɔ ko sane gbaaa mɔ ko naa. Yauwa. Shi kɛ oya-marry nɛkɛ hajji kɛ magaji nɛɛ eko. Be ni obuaa woji anaa lɛ, ebuaa mu kɛ wig naa. Ebaajo otsi ni. Obaana ni, daa nɛɛ kɛ o-complain baaya omami machine. Okɛ e-complain yɛ nɛkɛ, no ona adeka yɛ biɛ nɛɛ, nɛkɛ. Ah, dani obaa-marry lɛ, ni student kɛ okɛɛ lɛ hu akɛ, bo student ji bo ei. Student of Islam. Ona akɛ student of Islam hu ji bo ei. Agbe sane nɛɛ shishi ji, politics baanyɛ awo bo. Religion ba, nɔ fɛɛ nɔ baanyɛ awo bo. Oo, o-prepare. Tamɔ politician ji bo, pure politician. No ya ma kɛ okɛɛ politician ji mi ei. Kɛ okɛɛ lɛ sane nu shishi. Wɔ politician bei pii lɛ, he ni po ni wɔyɛ ji lɔle mli kɛ plane mli. Wɔ diɛŋtsɛ ona wɔ kpakpa wɔ. Egbɛɛ biɛ nɛɛ kɛjɛ biɛ nɛɛ nɔ. Lɔle mli obaana otɔŋ ko fioo yɛ. Wɔ sane nu shishi nakai. Jeee mɔ ko ni obaana adeka 24/7 kɛ okɔ phone kɛ nyɛfee snap. Nyɛfee selfie. Mɛni, mɛni. Ah, sane nyɛ enu shishi nakai. Insha Allahu. Mɛnɛ ji Abu Huraira radiyallahu anhu, rawil Islam. Mɔ ni ŋma Islam eha wɔ. Kɛjɛ lɛ sɛɛ dani obaaba Abdullahi bin Umar kɛ Abdullahi bin Abbas, kɛkɛ agbɛnɛ oba Aishata radiyallahu anhu. Aishatu radiyallahu anha. Mɛnɛ amɛji mɛi ni amɛŋma Islam kɛha wɔ. Nɔ ni eshwɛ fɛɛ, mɛi ni eshwɛ fɛɛ amɛ patch, amɛ patch, amɛ patch, inshallah. Shi mɛnɛ amɛji mɛi ni amɛŋma Islam eha wɔ. Kɛjɛ Khulafa Rashidin ateŋ, mɔ ni lɛ hu ebua hadith naa kɛ nilee naa fe mɛi ni eshwɛ fɛɛ ji, shi hadith naa fe mɛi ni eshwɛ fɛɛ ji Ali, Sayyidina Ali, radiyallahu anha. Lɛ hu mɛni hewɔ ni ena nakai hegbɛ ni enyɛ ekɛkase nii nakai? Ejaakɛ lɛ hu ona tamɔ oblanuu ni fe mɛi ni eshwɛ fɛɛ. Ni ena nɛkɛ ekɛkase nii pii dani enyɛ eya-marry. Ni eya-marry hu lɛ, ni e-marry malama. Lɛ ji namɔ? Annabi bi, Princess Fatima radiyallahu anha. Oo, lɛ hu eyaaa problem. Oo, lɛ gbɔmɔ jihadi ni, jihadiyu ni, mɛnɛ hu jihadiyatu ni. Talib kɛ taliba. Like onu shishi lo, tabibun kɛ tabibatun. Habibun kɛ habibatun. Fi hubbillahi subhanahu wa ta'ala. Lɛ ji mɔ ni kɛɛ akɛ shi no ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kɛɛ akɛ shi, "Ma nahaytukum anhu fajtanibuhu." Annabi, Abu Hurairah kɛɛ no ni Annabi sallallahu alaihi wasallam kɛɛ akɛ shi, mɔ fɛɛ mɔ, "Ma nahaytukum anhu," nɔ fɛɛ nɔ ni migu nyɛ akɛ nyɛkafea, nyɛjiea nyɛhe kɛjɛa mli. Nɔ fɛɛ nɔ ni mikɛɛ ajie he kɛjɛ mli lɛ, nyɛjiea nyɛhe kɛjɛa mli. "Wa ma amartukum bihi," nɔ ni mifa nyɛ hu akɛ nyɛfea, nyɛmɔa mli ni nyɛfea. "Fa'tu minhu mastata'tum," nyɛfea nɔ ni nyɛhewalɛ baashɛ mli. Nɔ ni ohewalɛ shɛɛɛ ji mɛni, ekolɛ akɛ aha zaka, no bɛ shika, ona akɛ ohewalɛ shɛɛɛ jɛmɛ. Shi fɛɛ ko ni ohewalɛ baashɛ, bɔɔ mɔdɛŋ akɛ mɛni, obaafee. "Fa innama ahlaka alladhina min qablikum," ejaakɛ nɔ ni kpata mɛi ni batsɔ nyɛhiɛ kɛho lɛ, nɔ ni kpata amɛteŋ mɛi pii ahiɛ ji kathratu masailihim. Amɛbiɔ nii pii. Ni nɛkɛ, bɛ nɛkɛ, kɛ nɛkɛ, bɛ nɛkɛ ni, nɛkɛ. Kɛ ajie amɛnaa hu, gbalɔi lɛ jie amɛnaa. Kɛkɛ ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Kɛ gbalɔi kɛɛ atsɔ right lɛ, kɛ amɛtsɔ left. Enɛ ji nɔ ni mli wɔyɔɔ. Kɛ Nyɔŋmɔ sumɔ next week, inshallah, wɔbaajale hadith nɛɛ mli jogbaŋŋ. Shi nɔkwɛmɔnɔ ji, example, beni eba lɛ akɛ ana mɛi komɛi kɛ amɛyasɔle lɛ, amɛtaa shi dani amɛteɔ shi. Nɛkɛ, nɛkɛ, ni ate shi ni awie, wɔna akɛ, aba akɛ malami ko eba masalaci nɛɛ. Aloo etee malam masalaci lɛ. Kɛkɛ abi lɛ akɛ shi, malam, nɛkɛ sɔlemɔ nɛɛ, ani Annabi fee lo? Kɛkɛ mɔ lɛ kɛɛ, ɛɛ, Annabi fee. Shi bo ebote kɛ agbɛnɛ akɛɛ akɛ, shi kɛ ofee, efeee nɔ ko. Akɛɛ bo akɛ Annabi, eshishi ji, ni Annabi kɛɛ afee, Annabi kɛɛ mɛni, "Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum." Nɔ ni mifã nyɛ akɛ nyɛfea, nyɛfea. Shi kɛ mɔ nɔ ekɛɛ akɛ shi, Annabi fee. Shi kɛ osumɔ obaanyɛ oshi, okay, kɛ oshi lɛ mɔ ni nɔ ni obaafee namɔ nɔ ni. Mɔ ni nɔ ni obaafee namɔ nɔ ni. Ejaakɛ hadith ji fɛɛ ni aŋma kɛkɔ sɔlemɔhe. Amɛ reject no akɛ shi Annabi sallallahu alaihi wasallam efeɔ no. Moŋ lɛ mɔ ni e-report akɛ Annabi lɛ, kɛ ete shi eteɔ shi straight kɛyadamɔ shi, Annabi henyɛlɔ ni. Nakai onu shishi lo? Annabi henyɛlɔ ni. Okɛ mɔ kɛɛ shi Annabi nɔ, kɛ ofee nɔ, ofee nɔ, efeee nɔ ko. Kɛkɛ oya mɔ namɔ nɔ. Ona akɛ, wɔbiɔ nii pii, shi kɛ wɔbi nii lɛ, kɛkɛ still lɛ, wɔje gbalɔ nɔ mli. Annabi kɛɛ enɛ ji nɔ ni kpataa mɛi pii ahiɛ. Kɛ wɔsumɔɔɔ wɔhiɛ kpata, bɛ mɛni Annabi kɛɔ wɔ? Bɛ wɔmɔ nɔ ni ekɛha wɔ mli. No ni ji nɔ ni ekɛɛ wɔ hadith kroko ni wɔbaana yɛ hiɛ ni ekɛɛ shi, "Alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, addu alayha bin nawajidh, wa iyyakum bil muhdathati al-umur, fa inna kulla muhdathatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah." Annabi kɛɛ wɔmɔ egbɛi mli jogbaŋŋ, egbɛi no ji Islam. Ni wɔhiɛ eka wɔ eshi. Akɛ wɔya, wɔkɛ nibii krokomɛi ba Islam. Wɔ moŋ lɛ ni wɔŋkɛɛ akɛ Annabi kɛɛ, Nyɔŋmɔ kɛɛ, gbalɔ kɛɛ, ni wɔŋkane kɛjɛ wolo mli akɛ wɔ moŋ wɔkɛ nɔ hee eba. Kɛ obi lɛ akɛ lɛ nɔ ni efeɔ kɛjɛ gbekɛ bianɛ ni ebɔi sɔlemɔ lɛ, oŋmɛɛ ena yɛ. Ekɛɛ, nii lɛ nakai ji bɔ ni wɔna oo, be ni wɔna ni asɔle lɛ. Nii lɛ nakai nɔ ni be ni asɔle oo. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim lamuqtaduna. Fi aya, lamuhtaduna. Nyɔŋmɔ kɛɛ, awalaw kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Amɛbaakɛɛ akɛ shi, wɔtsɛmɛi, wɔbanina ni amɛ nakai ji bɔ ni amɛfeɔ. Nɛkɛ, nɛkɛ, mɛni kɛ okɛɛ Kristofonyo akɛ mɛni oyasɔle, ebaakɛɛ lɛ ebanina enyɛmɛi kɛ etsɛmɛi ni mɛni. Amɛyasɔlemɔ, lɛ hu amɛyasɔlemɔbii ni, aloo jeee nakai? Shi lɛ ekwɛ akɛ shi te nɔ ni ji nilee, te nɔ ni ji jalɛ. Nakai nɔŋŋ Muslim lɛ, nakai nɔŋŋ efeɔ. Be ni akɛɛ lɛ akɛ Nyɔŋmɔ kɛɛ gbalɔ kɛɛ, nakai ji bɔ ni ana ni asɔle. Nakai sɔlemɔ, nakai ji bɔ ni ana ni asɔle. Be ni wɔbɔi sɔlemɔ. Kɛjɛ Alhaji Abdulrahman yinɔ. Kɛtɛ, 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 kɛtɛ. Nyɔŋmɔ kɛɛ akɛ shi, kɛ otu eba biɛ nɛɛ. Awalaw kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. What about nakai nyɛtsɛmɛi kɛ nyɛniimɛi ni nyɛtsɔɔ, kɛji amɛbɛ jwɛŋmɔ nɔ ni amɛbɛ jajemɔ? Be nakai nɔŋŋ nyɛnyiɛ amɛsɛɛ, wɔmiibi Allah subhanahu wa ta'ala ni ejaje wɔ. Nyɔŋmɔ aha wɔle mɔ ni ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wɔhiɛ sɛɛ. Wallahi, be fɛɛ be ni oji ha, sɔlemɔ kɛyashi be ni obaagbo. Kɛ ole mɔ ni ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ohiɛ sɛɛ, la mli gbɔmɔ ji bo. Because a deceive mɛi pii akɛ shi so far as ni eba esɔle lɛ, egbe naa eya Jannah. Ah. Mɔ ni kɛjamɔ ba lɛ ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lɛ Nyɔŋmɔ kɛha. Amɛji fawailul lil musallin. Kpoo ha mɛi ni amɛsɔleɔ kɛkɛ. Mɔ ni kɛjamɔ ha, kɛ okase jamɔ kɛjɛ diɛŋtsɛ, osɔlemɔ, o azumi feemɔ, o awure feemɔ, onɔ fɛɛ nɔ, o Qur'an kanemɔ. Fɛɛ kɛ. Kɛji Annabi nɔ eko ni lɛ, la mli gbɔmɔ ji bo. Mɔ ko ni kɛɛ akɛ shi, yoo ko ni kɛɛ akɛ shi, oo, bɛ wɔfɛɛ Ahlu Sunna ji wɔ lo, ni mikɛɛ, ah, mɛni ji nɔ ni otaoɔ ni otsɔɔ? Ekɛɛ, bɛ Annabi efee awure, bɛ awure sunna ni, mɔ miifee awure, oo, mɔ miifee sunna, ni mikɛɛ, la. Jeee nakai ji bɔ ni eyɔɔ lɛ. Sunna jeee no ji nɔ ni obaafee nɔ ko ni Annabi fee. Shi moŋ lɛ, obaafee nakai nɔ bɔ ni Annabi fee lɛ. Kɛ be amli kɛ su nɔ ni Annabi kɛfee lɛ. No ji sunna. Lɛ jeee nakai Kristofoi ni amɛfeɔ awure aloo amɛfeee awure. Shi Annabi nɔ eko ni. Amɛsɔleɔ aloo amɛsɔleee. Annabi nɔ eko ni. Amɛkaneɔ amɛkɛɛ Nyɔŋmɔ wula aloo amɛkaneee. Annabi nɔ eko ni. Yawwa. Ahu Qur'an kanemɔ. Kɛ ole hurufu jɛi fɛɛ jogbaŋŋ, ni Qur'an okane lɛ Annabi nɔ eko. Yawwa. Ni wɔkɛɛ, alladhina yatluna al-kitaba haqqa tilawatihi. Mɛi ni amɛkaneɔ Qur'an lɛ jogbaŋŋ bɔ ni anɔkwale bɔ ni esa ni akane lɛ. Aloo jeee nakai? Oo, Nana Aisha radiyallahu anha. Nana Aisha radiyallahu anha, ekɛɛ akɛ shi, kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam يقف على رؤوس الآية. Annabi lɛ kɛ ekane Qur'an lɛ, aya fɛɛ aya ni ebaakane lɛ, kɛ eba, ekɛbaashiɔ shi geleŋ. Kɛkɛ ewo nɔ. ولا يصل بين الآيتين. Nakai ji malamfoi lɛ kɛɛ, ولو كان بينهما العلاقة. Amɛtsaaa aya, Annabi tsaaa aya enyɔ, sahaba amɛtsaaa aya enyɔ ni amɛbaakane, even kɛji nakai aya amɛyɛ connection. For example, فويل للمصلين الذين هم. Ona akɛ connection yɛ jɛmɛ. Kpoo ha mɛi ni sɔleɔ ni amɛ mɛi ni. Shi no po akɛ Annabi kane lɛ nakai. No baakɛɛ, فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Enɛ okane bid'a, yakane wolo ni atsɛɔ lɛ akɛ shi bid'ul qurra. Enɛ bid'a. Nakai nɔŋŋ bianɛ efa hu. Mɛi pii ni akase Qur'an ni jeee Annabi sallallahu alaihi wasallam nɔ ko, kɛ sahaba nɔ ko ni. Obaana akɛ wɔ fɛɛ wɔbaakase eko. Kɛ wɔkane Qur'an, obaana akɛ kɛ wɔfee nakai waslul jami'. Bɔ ni waslul jami'. Mi diɛŋtsɛ mikɛtsɔɔ yɛ makaranta, mikɛɛ 10 years ago, jɔɔ nɔ kɛ Darussalam. Mikɛɛ Hassan mɛi ta shi, mitsɔɔ amɛ waslul jami', waslul basmala bi ta'awudh, waslul basmala bi awwal al-aya, wasl. Wallahi, yasiluka Allah subhanahu wa ta'ala bi hadhihi al-ashya ila jahannam. Nyɔŋmɔ baatsa bo kɛ nakai nibii fɛɛ kɛbawo jahannam. No ni waslul jami', no ji nɔ ni baakɛɛ shi, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Kɛkɛ jahili jɛ bo. Allah. والضحى والليل إذا سجى. Malam. Bɛ hypertension baagbe bo egbe ona. Obaana Nyɔŋmɔ yɛ jɛmɛ. Aloo obaana akɛ, الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Enɛ ji waslul jami'. Wallahi, yasiluka Allah subhanahu wa ta'ala ila al-jahannam. Haramun. Jeee nakai ji bɔ ni akaneɔ Qur'an. Wɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni obaafee addini lɛ mli, wallahi, nakai ji bɔ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ. Kɛji ofee Annabi nɔ ko lɛ, la mli ni. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصليه جهنم وساءت مصيرا. Kɛ ohiɛ Annabi sɛɛ, ohiɛ Annabi nɔ sɛɛ, la mli gbɔmɔ ji bo. Nyɔŋmɔ ajɛ bo kɛjɛ mli. Wɔmiibi Allah subhanahu wa ta'ala ni ejaje wɔ tempɔŋ, ejaje wɔnane yɛ etempɔŋ nɔ. Wɔmiibi Allah subhanahu wa ta'ala, tɔmɔi ni wɔtɔ̃, afii komɛi kɛ bei komɛi ni eho, Nyɔŋmɔ kɛka kojo wɔshimɔ esaa lɛ eha wɔ. Ejaakɛ ewie yɛ Qur'an mli akɛ, mɛi fɛɛ ni baajie amɛsɛɛ yɛ anɔkwale mli lɛ, amɛtɔmɔi po ni amɛtɔ̃, ebaasaa lɛ ni ebaatsɔ lɛ jɔɔmɔ kɛha amɛ. Jeee ni ebaakɛɛ amɛ kɛkɛ, shi moŋ ebaatsɔ lɛ jɔɔmɔ kɛha amɛ. Nyɔŋmɔ efee lɛ nakai eha wɔ. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.